sous les hêtres. Là, du rail continu, du sifflet des machines, conduit par mes deux pieds, comme un simple marcheur. Jamais vivre en plein bois dans l'herbe des ravines, enveloppé d'oubli, de calme et de fraîcheur. Là, jamais aucun bruit des wagons ni des cloches, pas même l'angélus d'un village lointain. J'écoute un filet d'eau qui, filtrant sous les roches, fait frémir au départ 3 feuilles de plantain. Le beau loriot jaune et la mésange bleue, souvent de compagnie avec le merle noir, d'où chanteurs buvant frais viennent d'un quart de lieue, réjouis du bain pur et charmé du miroir. Le plus riche voisin de la source limpide, parfois comme un éclair s'échappe des roseaux. C'est un martin pêcheur au vol droit et rapide, emportant sur son aile un reflet vert des eaux. Bleuté à petit jour par les feuilles de hêtre, une lueur discrète éclaire les ravins, peuplés d'esprits follets que j'aime à reconnaître. Sphinx, papillon nacré, faune et grand sylvain. Sous la haute forêt, le cœur troublé s'apaise. Les plus fraîches senteurs m'arrivent à la fois. Est-ce un parfum de menthe? Un souvenir de fraise? Est-ce le chèvrefeuille ou la rose des bois? Rêveur enseveli dans une paix profonde, du long fuseau des jours, j'aime à perdre le fil. J'aime à ne plus savoir quel âge a notre monde, si je suis un enfant du siècle ou de l'an 1000. Et j'aime à voir passer là-bas, gardant ses chèvres, la petite fileuse au sourire ingénu, qui va chantant d'un cœur aussi pur que ses lèvres, une vieille chanson d'un poète inconnu. La chanson qui jadis a charmé sa grand-mère, et qu'aux arbres des bois souvent on redira, tant qu'on pourra accueillir muguet et prime vert, et que la fleur d'amour dans une âme éclora.